This is it. Nagu see on see, mida ma teile tiisinud juba nii pikalt olen. Ja, lähen külma duši alla, et saaks selle nii-öelda paugu kätte joon oma rohelist teed. Ja. Okei. Vaata, ma ostan nüüd kõlavaid plaksida, ma kirsid sellest kohd tegin. Valmis? No nii, let's get this party started. Tere ja tere tulemast tagasi minu kanalile. Ma isegi ei tee siia pikka introt, ma olen patranud ja tiisinud teile enda podcasti projekti juba nii fucking pikalt. Ja see on lõpuks siin, see on esimese episoodi video nagu This is it, nagu see on see, mida ma teile tiisinud juba nii pikalt olen. Ja ma isegi ei oska esimese episoodi puhul mitte midagi öelda, sest mul on teile nii palju rääkida tänasest. Kõige esimeseks külaliseks siin podcastis on Hensugusta, ehk Henri. Ja me oleme tulnud Tartusse ja kõige naljakam osa selle juures on, et mul oli kõva plaan teha road trip vlog on ju... Super kiirelt üks Maria montaaži kommentaar teile siia. Ma sain just aru, et ma ei tutvustan teile kunagi inimest, kes minuga koos Tartusse tuli ja inimest, kellega koos me tegelikult kogu seda podcasti koos alustasime. Ja keda te suure tõenäosuga igas järgnevas episoodis nägema hakkate, pikema nimega on ta Kaisa Nele Hendla. Te võibolla tunnete ära, kui te olete jälginud minu Halloweeni varasemaid fotoshoote, sest ta oli seal meie fotograaf, aga Kaisa on põhimõtteliselt mu ride or die selle podcasti. Osas. Tema poolt tuleb siis kogu tehniline abi, tema on see, kes minuga igale poole filmima kaasa tuleb, tema on ka see, kes neid videoid algselt monteerib. Selle video vältel ma muudku plaanin teda tutvustada ja siis ma ei leia sobivat hetke lõpuks munustin selle ära, mis on nii uskumatult piinlik. Nii et Kaisa, kui sa vaatad seda, siis palun anna andeks mulle. Aga jaa, Kaisa on täielik pullivend, üks suur põhjus, et miks see podcast nüüd lõpuks teie ees üldse on, nii et shout out talle ja kui te teda nüüd siin videos järgnevates nägema hakkate, siis teate, kellega tegu on. Mul oli plaan teha ka tee peal meiki ja kas te saate aru, et minule Kaisal tuli lihtsalt tee peal kõige haigem conversation lihtsalt. Nagu plaan oli sõita tikkupoissi startuni teha meiki, vlogida all the shenanigans on, jah. Ja siis, lege, meil on lambist nii nagu hea vestlus ja me räägime nagu mingitest elutraumadest ja me sõidame Tartu sildjalt sisse, ma olen nagu, ma pole isegi meiki teinud, ma pole videot alustanud, ma pole mitte midagi teinud, ma ei saa aru, kuidas ma oma ajaga nii mööda panin, aga nüüd me oleme jõudnud Tartusse ja Kaisa läks hetkel poodi ostma vajalik asju tänase salvestuse jaoks, kuni mina alustan siis enda meikimisega. Ma mõtlesin, et sellel ajal on meil hea segment, et rääkida, kuidas meil korralduslikult kogu see siia välja hakkab nägema. Põhimõtteliselt hakkab see välja nägema niimoodi, et iga külalise kohta, iga episoodi kohta tuleb kaadritaguste video, kus ma siis näitan, kuidas me, noh, kui me läheme kuskile kaugele, kuidas me sinne sõidame, kuidas me kõike setupime, lisa intervju külalisega ja siis iga külalisega me teeme ka nagu mini nagu sellise tegevuse või väikese nagu lisa portioni teile siia kaadritaguste videosse. Tartus oleme me nüüd lõpuks kohale jõudnud ja Henri juurde oleme ka varsti suundumas. Selles osas ka, kui te ei ole veel aru saanud, siis igat episoodi me saame salvestame erinevas kohas vastavalt siis sellele, kes see külaline on, et meil ei ole ühte kindlalt stuudiat, vaid nagu me ei tea, olis tahaks valida kohti, mis sellele külalisele endale iseloomulikud on. Algselt oli plaan, et Henri tuleb Tallinna, aga me lihtsalt otsustasime, et nagu see on excuse tulla Tartusse, see on excuse minna Henrile esimest korda küll lähte muude koju, kus ma käinud ei ole ja ma mõtlesin, et ma pean selle võimaluselist võtma. Kui ajastasin nii, et Henriga nagu see esimene episood, mis teile välja tuleb, ei oleks esimene episood, mida ma salvestan lihtsalt, sest see võib olla veidikene närvesööv ja minu jaoks see juba on äkki kolmas. Ja aga sellegi poolest see on nagu kõige esimene, mis ma tean, et läheb nagu ülesse ja nagu ma saan rääkida selles formaadis, et see on esimene ja selle koha pealt mul on ikkagi juba suur elevus või nagu üli hea meel. No nii, näen nüüd märkimisväärselt parem välja. Tegin reaalselt nagu mingi 7 minutiga, kogu meigi sain isegi nagu manuaal käigu kastiga autos oma ripsved värvitud, eks ole? Mulle meeldib, et sa rõhutsid manuaal. Ei no jah, sest siis jõnksub nagu veidikene kasvi see, kui sa nagu käiku vahetad vaata. Ja sain ilusti ripsed värvitud, kõik on korras. Ka me nüüd Henri juurde pull upema. Ma tahtsin nagu salvestada veits enda vahetuid emotsioone, sellepärast, et ma täiega, miks ma jätsin Henri episoodi nagu mingi kolmandaks salvestada, oli sellepärast, et ma
mä niin kartsin, että mä olen närvis. Aga ausalt öeldes, ma ei ole nagu, ma lihtsalt ole Endrit nii ammu näin, ma olen nii palju nagu rohkem elävil, et seda teha ja põnevil, nii et lihtsalt annan teile teada. Ja kui ma vaatan tagasi, siis mul on proli väga uhke tunne, et nagu ma oma kõige esimest episoodi, mis nii-öelda läheb laivi, et ma ei olnud väga närvis ja ma usun, et selle võrra tuleb parem episood ka. Siin on nagu pead parkimise kellumärgitsega. Okei, ma ütlesime parkimist ja oleme kohe teie juures tagasi. Aga samas mul on tunne, et see just nagu aitas mind paremini rutiin, et mul olid kooliasjad ja tööasjad ja minul on nagu, ma olen selle koha pealt nii suur vastanud, et selleks, et midagigi tehtud saaks, ma pean nagu lihtsalt sunniviiselt looma selle rutiini endale lihtsalt. Kas on mingi projekt filmimine, yeah. Mis iganes, ma lähen hommikul ärkangi, panen teine kord ise meelega äratuse varem, yeah. Lähen külma tussi alla, et saaks selle nii-öelda paugu kätte joon oma rohelist teed on ja nii edasi ja siis on see, et aga see on see, et kui ma tean, et ma pean kokku, siis ma olen selleks võimeline. Ta Moskva nüüd ei kõlava, et plaks seda oma Kirsi Chillis kaks tegid. No nii, saime me lõpuks ometi oma episoodi salvestamisega hakkama. Ma pean ütlema ausalt, nagu ma ka mainisin, see ei olnud esimene, mida ma salvestasin. Aga miski pärast on mul nii keeruline täna loogiliselt nagu juttu koostada. Isegi Endri see vajab ka arvan, et ma läksin täiesti rändava oma mõttega. Aga sellegi pärast ma usun, et see tuli hea. See oli väga lahe. Samuti peab ära märkima selle, et ei saanud väga lolli panna. See oli sükkene tõsisem. Seda tegi Maria. See oli natukene tõsisem. Jaa, mulle meeldis väga niimoodi rääkida. Jaa, mul on tunne, et see on äkki väike vaheldus ka veidi nagu tõsisemalt rääkida. Nüüd me jõuame lõbus osa juurde. Nüüd me jõuame. Ühesõnaga, kui ma mõtlesin, mida Endriga võiks siis nagu meie väikse tegevusena teha, siis öelge, kui ma eksin, aga ma olen päris kindel, et ma räägin palju teest, kui ma väidan, et kui te mõtlete Endri peale, siis tuleb meelde juust ja punane veel. Esiteks, juustusaiade obsession on sul Insta-bios kirjas. Ära ürita valetada. Tõsi. Ja no ma saan aru, et juustusai ja juust, okei, potato, potato, aga ma lihtsalt mõtlesin, et nagu see punane vein ja juust ja see mõte oleks väga lõbus. Ja no kuna mina panen peale seda autoga sõitma, siis mina valisin mingisuguse alkoholivaba väga toreda mulli omale. Hendri, ja parem mul lube veel ei ole, siis ma ei pea kuhugi sõit. Ja meil on siin välja valitud nüüd 5 juustu. Ja nagu te näete, on siin 6 juustu sordi nime, on okei nii-öelda, juustusordi nime. Meil on igaks juks 6, et oleks asi veidi keerulisem ja üks, no et me ei saaks otsaselt välistamismeetodit teha, et ühte oleks üle. Aga kogu mõtlengi, et me maitseme ja pakume ja vaatame, kui hästi meil. Ja ma mainin ära, et jah, see juustusaiad ja kõik see, aga mina olen see juust, mis läheb saia peale. See juustusai, tähendab juustusaia juust. Tähendab juustusaia juust. Vaatame kõigepealt, mis meil valikus siin on. No? Meil on kõigepealt juust nimega Karla. Prantsuse pärane nimi. Absoluutselt. No cheddar, mul tunne, et sellega me oskame. Cheddar. Seda me oskame, nagu mul sellega seostub nagu burger, nii et ma usun, et värvi poolest ma võibolla oskan seda veidi ka pakkuda. Yeah. Nii, siin me on mozzarella. Mozzarella. Fun fact, mina, ma saan aru, et siin on ka mitte, jah. Mina ka ei ole. Mina ega Hendri pole kunagi mozzarellat söönud, ometi ma olen... Teadlikult. Ei, ma olen ennast veenud, et mul ei maitse see, aga ma olen seda kunagi söönud. Nii et võibolla täna aastal, et ma olen tegelikult mozzarella suur fan, kes teab. Nii, siis meil on... Eminem. Sina loe seda, ma kardan eksida. Ma võin kuidagi valesti öelda ja mitte cancel otakse ära. Ma ei tea, kuidas seda hääldakse. Emmentaler. E-tähega juust. El pastro lamba piima juust. Lambo! See nimi ei anna ühtegi vihjet, mõikas olla võiks, aga... El pastro. Ainult seda põnevam. Ja siis on... Brie Carson. Sina hääldad seda. Brille... Baron. Brille Baron. Oota, aga me pitkalt peaks maisma kogu mõte. Ah, jah. Kõigepealt on väikene looks veini või mulli, siis sa maitsed ja sa tunnetad seda maitset veidike ja siis sa jood peale ja siis sa tunnetad, kuidas need maitsed kokku lähevad nagu ratatuis, mäletad? Vaata, seal olid need maitsed ja seal olid need keerised ja disainid. But combine one flavor with another and something new was created. Cheers! Cheers! Sul on kohutavalt ilusad pukaanid pakka mainima. Kohutavalt ilusad! Kust vambaid või? Ära söö seda klaasi. Okei. Ota kaheksa
see Eesti on nii lahe. Aga mina kümme autot siia tule. Aga okei. Aga maitse mulle. Okei, maitseme. Ei, see on väga nii. Ootaga samas, teiselt see maitse nagu tavaline juust. Ma ei oskaks teda maitse poolest absoluutselt eristada teistest. Kas seda? On ja ma mõelnud, ta ei ole kunagi väga maitsev millegi järgi tegelikult. Meie esimene ametlik ja suure tõenäosusega kõige pakkumine on, et see värvitud juust siin on cheddar. Ehk sildiks sa paneme siia. Ei, kas see on ju mozzarella? Lihtsalt sööge. Ootaga. Aige. No proovime. Aga heider. Kui see on mozzarella, siis ma tean, miks see mulle maitseb. See on liiga juustunud. Aga ta on nagu sulab suus. Natuke liiga palju. Äkki maitseme teist valget ka ja siis teeme otsuse. Sest seda ma tean, seda ma olen sõnud, seda võib ahju panna, ma tean. Ta võib olla, kas see emmentaler või see prii... Prii teb haugn. Nagu see meenutab, siin ei hallitus juustu mulle. Natukene. Tal ei ole seda hallituse paitsalt. See on valge hallitus juust kiirelt, aga ma ei tea, kuidas see selles keeles on. Võtame nüüd seda, mis näeb kõige rohkem juustu moodi välja äkki. Seda kõige tavalisemalt. Nagu kõige... Oh, siin on siiga auk sees nagu juustule kohane. Okei, cheers! Ai, crunchy. Krõmps. Magus. Veidi, ai see... Ta on nagu juustusaia ja juustumaitsele natukene. Jaa, aga nagu magus on variant sellest, nii et ma nüüd ei ole päris täpselt kindel. Maitseme seda viimast imelikuga ja siis otsustame, mida kalla on endast. Bon appetit. See maitseb nagu leib oleks juustu sisse läinud. Seemned või mis iga... Ma isegi ei saa, mis need on. Need maitsevad nagu seemne leiva, need seemned. Või... Ma saan väga hästi aru, mis sa mõtled. Samuti sul võiks olla quote Instagram, kuhu lihtsalt Maria ütlus, et läheks nagu pildi peale suurelt. Paneme teised meeled sulgema, siis su maitseme toob rohkem... Okei, ratatui! Nii juhtubki, kui eluaeg ülemiste vettü. Kas sa oled nõus, et see peab olema mozzarella? Kurad, ma ei tea, ma olen nii kindel, et see on lambapiima juust. Kas mozzarella on nii tugeva maitsega või? Jaa! Okei, siis on mozzarella. Oota, ei, aga ma... Kuule! Kuule, sul on väga õigus praegust. Kas mozzarella pole siukses niiskes pakendis tavaliselt või nagu nad on siukses väiksem? Ta on moist. Ta on moist, aga see on nagu... Lambapiima moodi tõesti. Ma arvan, oh my god, tead, mis ma arvan, äkki meil tehti trikikas. Ja nagu tead, et me ei söö kumbki, et meid ei ole mozzarellat söönud ja siis sellepärast ei võetudki mozzarellat siia. Aga paneme selleks siis lambapiima juust. Ma peaks selle lambapiima. Ja siis kujutad, et see on mozzarellat. El Pastro lambapiima juust. Jah, see on lambapiima juust. Nii, mis sa endast kümnetest arvad? See tundub nii põnev, et see võib ikkagi Karla olla küll lausud alles. See võib olla Karla. Paneme Karla siis siia. Ja viimased kaks, meil on see juust, mida Hendri on ahju pandi, siis juust, mis näeb välja nagu tavaline juust. Mina pakkun, et see on prii ja see on emmentaler. Mille põhjal? Ehk mozzarella on kindlalt välja. Prii on nagu valge minu arust. Kõlab nagu nii või? Prii. Samas. On ju. See nagu emmentaler, see kõlab nagu lihtne juust, aga et seda süüakse fansidel kohtades. See on emmentaler siin, arvame siis nii. Ja mozzarella jäi välja. Veendume, et see oli siis trikikas meie jaoks tehtud. Veendume. Nagu tähendab, see polnud see sõna. Ei, nõustume siis, et see ei ole trikikas. See mälu ei ole enam endine. Okei, nii. Ühesõnaga, need on siis meie pakkumiste hetkel. Meil kaamera taga on ka asja, kes need juustud välja valis. Kas sa tahad meile anda insighti, palju meil õigesti oleks? 5/5. Kõik on õigesti või? No välja teed või? Ja see polki mozzarella või? Mozzarella on nii niiske, sõike pisike. Jumal tänatud, see tähendab, et mulle võib veel mozzarella maitsta. Sest see lambapiim ei näinud väga peale mulle. Ja see ongi Karla. Imelik nagu tõikidega juust ongi Karla. See on Karla. Mul on tunne, Hendri, et sa ütled, et sa ei tea juustudeks midagi, aga sul on mingid aistingud sul on, sest sa teadsid näiteks, et see, et valge ja prii... Ma olen väga tunnelik, et mul aistingud on... Ei nagu prii ja valge ja mingid seosud sul tekisid. Aga ma olen see aasta alles avastanud, sest Kreeta tegi mulle kõht väga tühi, siis ma proovisin. Ma ei ole sinihallitus juustu kunagi näiteks söönd. Ma olen maitsnud, aga no üldse ei meeldi.
isegi kui see veidikene kaootiline oli, ma loodan, et ta oli vähemalt lõbus. Aitäh, Hendri, et sa mu podcasti ja videosse tulid, ma olen nii lõbus sinuga. Aitäh kutsumast minu enda kodusse. Konkreetselt. Ja ma luban, et üks päev me teeme suga veini ja mozzarella õhtu, see peab juhtuma. Parem oleks. Aitäh kõigile, kes vaatasid, kui meil seal unustaja kindlasti likeida, kõik tagasi side. Te küll seda ei saa jätta kommentaaridesse, aga võite kirjutada mulle Instagrami. Ma tean, et sa fiilid mu kommentaaride probleemi. Ja näeme teiega juba järgmisel nädalal uue episoodiga. Tšau! Tšau! Ma muidu ei hakka elus nendel kõikidel episoodidele ametlikke autorit filmima, aga kuna see on minu kõige esimene episood, siis ma tunnen veidikene kohustust, aga samas ka suurt tahet. Ühesõnaga ma siiralt väga loodan, et teile meeldis see ja ma ei valeta, kui ma ütlen, et meil on veel see kuu ja kõik järgmised kuud väga põnevaid külalisi tulemas. Nagu alati võite kõik tagasi side jätta minu Instagramis ilmuvale storyle, kuhu ma panen kastikese, kuhu te saate kõik kommentaarid panna. 24 tunni jooksul see küll kaob ära, aga te võite alati mulle ka otse Instagrami kirjutada. Kes teab, võibolla ma isegi teen highlighti ja panen sinna kõik need kommentaaride nurgad, et te saate ka hiljem sinna tagasi tulla ja oma arvamust avaldada. Ma olen tänulik teie kõigi üle, kes otsusid seda videot vaatama tulla ja kõigile, kes on olnud nii toetavad selle projekti alustamisega. Nii et ma armastan ja igatsen neid kõiki ja olge tublid ja näeme teiega juba järgmisel nädalal. Ciao!